Beth am feichiogrwydd? Bu llawer o achosion o feichiogrwydd llwyddiannus mewn menywod sydd â hemodialysis cartref. Hyn, mae'n bwysig iawn siarad â'ch tîm dialysis os ydych chi'n feichiog neu'n ystyried feichiogi. Weithiau, dyn ni'n cynhori merched i beidio asyddion feichiog tra ar dialysis. Gall gael hemodialysis am oriau hirach gynyddu'r siawns o feichiogi a leihau risgiau i'r babi a'r fam. Ond mae gan pob math o dialysis risgiau i'r babi a'r fam, felly bydd angen i ni ofalu amdanoch chi'n ofalus iawn. Gallwch hefyd gael cyngor gan eich clinig mamolaeth lleol.